doctor. El señor Augusto llegó. Ya regresé, doctor Otto Octavius. Hola, Julio. ¿Cómo te fue? ¿Vistes a Norman Osborn? No, no pude conocerlo. Es una lástima, al menos tomases fotos. Sí. Señor, ese es. Sí. Mi diseño para sostener la fusión. Increíble, ¿y cuándo hará eso? La máquina está lista, en un mes comenzaré. Suena bien. ¿Y cómo está tu novia e hija? Ellas están bien, señor. Me alegro por ti, Julio. Y el Señor dijo, hágase la luz y voilà. Se hizo la luz. 40 brillantes watts de luz. Estupendo, Dios se sentirá halagado, no te vayas a caer. Ya estoy en el suelo, May. Si liquidan al electricista más antiguo de la planta después de 55 años, ¿dónde crees que está? Estoy en el suelo. Ven, pásame ese plato. La corporación está reduciendo personal y aumentando ganancias. Oh, ven, sé que conseguirás otro trabajo. Sí. Bueno, veré qué dice el periódico. La sección de empleos que tenemos aquí. Vendedor de computadoras, ingeniero en computación, analista de computación. Hasta una computadora necesita un analista hoy en día. May, tengo 68 años, tengo que sostener una familia y ya estoy muy viejo para las computadoras. Yo te amo. Y Peter te ama. Eres el hombre más responsable que he conocido. Las hemos pasado peores. Sé que sobreviviremos. Sí. Oh, hola, tesoro. Llegas justo a tiempo para cenar. Hola. ¿Cómo te fue en el trabajo de campo? No me siento bien, me iré a dormir. Oh, ¿quieres morder algo? No, gracias, ya me mordieron. ¿Y sacaste fotografías, Peter? Estoy cansado, todo está bien. ¿Ahora qué le pasa? Usamos un sintetizador para codificar un genoma completamente nuevo, combinando la información genética de las tres especies con estas 15